Isua Krista hmingin chibai ka lo buk che. Ringtu i nih chuanin chona, thlemna leh fiahna te hi kan paltlang ngei ngei a ni tih kan hria a. Chung hunah chuan harsatna karah pawh tlu loa nghet taka ding tur chuanin thil thenkhat kan tih ngai a awm a. Zan inah hianin ka rawn sawi duh chu a hmasa berah chuan tawngtai hi. Tawngtai hi Pathian kan biakna a nih avangin kan biak hian thlarau kan ni a, rilru kan nei a, taksa chhungah kan cheng a. Pathian nena inpawlna thuk tak kan neih hian kan tisa na lo ral thin a ni tih hi kan hriat thar a ngai a. Chuanin a pahnihna Bible hi kan chhiar nasat ngei ngei a ngai a, Bible chhiar hian awmzia awmzia a nei thuk em em a ni tih hi kan hriat thar a ngai. Thupek te, thutiam te, Pathian thu danglam ve lo tur chu Bible thu hi a ni a, khawvel zawng zawng ral mah sela a thu erawh a ral dawn loh avangin kan innghat thar a ngai khawp mai. Pathumna ah chuan Pathian mite nena inpawlkhawm te a chanchin sawi te a ni a, amaherawhchu tun dinhmun en chuanin chu chu a theih rih loh avangin Pathian thu sawipui neih te tunlai chuan media a chak tawh a, kan phone te hi hmang tangkai turin ka rawn sawm duh che u a, chuanin a palina chuanin hei hi a pawimawh em em a, nitina kan hmeih loh tur zinga mi sual do hi kan hmeih ngai lo tur a ni. Ringtung nun nghet leh tlo nei tur chuanin nitina Diabola chu do dal rawh u tichuan anin a tlan bo san ang cheu a ti a, Diabola do dal turin min ti a, thlemna bula tawlh hrut hrut lo a, Diabola do dal ngei ngei hi ringtu tena kan tih mak maw a ni a, heng pali te hi kan tih nasat chuanin ringtu nun nghet leh tlo kan neih ngei ka beisei. Lalpan malsawm cheu rawh se.